עיני עמך בם תלויות ועיניהם לך מיחלות גשו אל ארון הקודש גשו אל ארון הקודש והמה לשבקך כז וחיימו ועיני עמך בם תלויות ועיניהם לך מיחלות גשו אל ארון הקודש גשו אל ארון הקודש והמה לשבקך כז וחיימו אוי ועמך משביעים משביעים אותם משביעים אותם כחומה אוי ועמך משביעים משביעים אותם משביעים אותם כחומה אוי אוי ויעטו מן השמים ויעטו מן השמים תשגיח אותם לרחמים תשגיח אותם לרחמים ועין נושאים לך לשמים לב שופכים נכחו כמים אוי ויעטו מן השמים ויעטו מן השמים תשגיח אותם לרחמים תשגיח אותם לרחמים ועין נושאים לך לשמים לב שופכים נכחו כמים ועתה תשמע מן השמים. ועיני עמך בם תלויות ועיניהם לך מיחלות גשו אל ארון הקודש גשו אל ארון הקודש והמה לשבקך כז וחיימו ועיני עמך בם תלויות ועיניהם לך מיחלות גשו אל ארון הקודש גשו אל ארון הקודש והמה לשבקך כז וחיימו אוי ועמך משביעים משביעים אותם משביעים אותם כחומה. מסביבים אותם כחול. אוי ואתה מן השמים ואתה אוי תשגיח אותם לרחמים תשגיח אותם לרחמים עין נושאים לך לשמים לב שופכים נוכח כמה אוי אוי ואתה מן השמים ואתה תשגיח אותם לרחמים תשגיח אותם לרחמים אוי עין נושאים לך לשמים לב שופכים נכחו כמים ואתה תשמע מן השמים אוי רחמנו דיוני דיוני אוי אוי עננו אוי רחמנו דיוני אוי אוי עננו אוי רחמנו דיוני לתבירי ליבו אוי עננו אוי עננו רחמנו אוי עננו אוי עננו אוי דורי מעלו דורי מטו אוי כולם ירעדו ויפחדו אוי מאימת דינך אוי מאימת דינך מאימת דינך וגם אני לוי יצחק בן שרה סאשע אוי ופררימו וסוילאיו ופרימו וסוילאיו ופרימו וסוילאיו אוי באתי לבקש על עמך ישראל מלוך על עמך ישראל וואס האסטו צו דיין פאלק ישראל? דאכט זיך מיר וואס דו דארפסט איז דבר אל בני ישראל, וואס דו ווילסט איז אמור אל בני ישראל, וואס נאר עפעס. איז צו אל בני ישראל אין כמה אומות יש בעולם כשדים בבליים פרסיים ערביים אלא נאר וואס דען מוזן מיר זאגן אז מיר אידן ווערן אנגערופן בנים למקום יתגדל. ונתנה נו תוקף. קדושת היום כי הוא נורא ובו תנשא מלכותך ויכון בחסד כסאך ותשב עליו. באמת אמת כי אתה הוא דיין ומוכיח אוי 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 ויודע שוין, יעצט האלט מען שוין ממש יעצט ווייניגער ווי א וואך וואס אונז פארן מיר צום הייליגן רבי'ן אויף ראש השנה. רבי נתן שרייבט אין פרשת כי תבוא, זעט מען אין די בריוון, שרייבט ער דאך יעדע מאל מען שרייבט א בריוו שרייבט מען דאך די דעם טאג, יום א' לסדר כי תבוא לאומן, כי תבוא לקיבוץ, ער שוין האט שוין האט שוין אנגעפאנגען לעבן מיט דעם, מען פארט שוין צום רעבן, דארף זיך מורא'דיג פרייען אז מען איז זוכה, מען ווייסט פון רעבן, מען איז זוכה, מען קריגט נישט אויפן רעבן, מען איז זוכה, מען גייט צום רעבן, מען איז זוכה אז מען פאלגט דעם רעבן, מען פאלגט די רבי. רבי נתן שרייבט אין די בריוון אשרינו אז אונז צורייסט מען נישט די ספרים, אשרינו מה טוב חלקינו אז אונז קריגן מיר נישט אויפן רעבן. ס'איז שווער, יעדער האט מניעות, און יעדער טראכט, וואס מניעות? דו האסט מניעות? איך האב מניעות, דו האסט מניעות? מניעות? דו קענסט נישט פארן, דו מיינסט דו קענסט נישט פארן, אבער איך איך קען טאקע נישט פארן, יעדער האט יעדער האט אין זיין מח ער קען טאקע נישט פארן, אזוי מוז עס זיין, אזוי זאגט דער רבי. אז ווען א מענטש וויל טון א גרויסע זאך וואס איז נוגע פאר זיין גאנצע אידישקייט, כגון, כאפט אלץ דער רבי אן דעם משל, כגון לנסוע לצדיק האמת, רעדט נאך נישט ראש השנה, גאנץ יאר, יעדע מאל דער רבי וויל זיך אויסדרוקן עפעס, א מענטש וויל טון א גרויסע זאך פאר, עפעס א גרויסע זאך אין עבודת השם, למשל, כאפט אלץ אן דער רבי דעם משל, למשל ער וויל פארן צום צדיק אמת, קומט אים מניעות, קומט אים שוועריקייטן. זאגט דער רבי, אלע מניעות קען מען קען מען דורכברעכן. די עיקר מניעה איז ווען דער מענטש אליינס האט א מניעה. מה שליבו חלוק על השם. מושי, ברענג מיר א ליקוטי מוהר"ן. דארט אויבן. די אנדערע, די אנדערע. די אנדערע שעלף. נעקסטע שעלף. אויבן, אויבן. די עיקר מניעה מה שליבו חלוק על השם. די הארץ אליינס הייבט אים אן האבן יא פארן, נישט פארן. דאס איז יעדע זאך איז אזוי, א מענטש האט א מניעה צו גיין דאווענען, די באלעבאס לאזט אים נישט גיין דאווענען, ער מוז זיין אין די ארבעט. וואס האב איך מיט די באלעבאס? שכוח, וואס האב איך מיט די באלעבאס? זאגט רש"י פארוואס פארוואס בארט מען די אויערן פארוואס בארט פרשת משפטים פארוואס נעמט מען א א בארער א מרצע און מען בארט די אויערן אינעם טיר א מענטש פארקויפט זיך פאר א קנעכט די אויער אוזן זה די מלמדים פלעגן ציען די אויער אוזן זה די אויער ששמעה וואס האט געהערט על הר סיני אויפן בארג סיני כי לי בני ישראל עבדים אידישע קינדער זענען מיינע קנעכט און ער גייט און ער פארקויפט זיך פאר א קנעכט. ער גייט נעמט נאך א האר, און בארן די אויער. נאכדעם קומט שוין ר' שמעון, מאכט שוין א שיין מין חומר, וואס עפעס אינעם טיר, וואס עפעס אינעם שוועל. ווייל אין מצרים האט דער אייבערשטער געהייסן מ'זאל שפריצן אויפן שוועל, דעמאלטס זענען געקומען נעמען אידישע קינדער. איז דארף א מענטש גוט וויסן, א אינגערמאן האט חתונה, ער דארף ברענגען פרנסה, נעמט זיך אונטער צו ברענגען פרנסה, דארף מען פארנעס זיין שטוב. אבער דאס מיינט נישט צו זאגן, דאס מיינט נישט צו זאגן אז איך נעם יעצט א, איך ווער א קנעכט. דאס מיינט נישט צו זאגן אז איך ווער א קנעכט. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל. איך בין נישט דיין קנעכט, איך בין א קנעכט פונעם אייבערשטן. איך בין א קנעכט פונעם אייבערשטן, איך דין דעם אייבערשטן, צופרי דארף איך דאווענען שחרית, און נאכמיטאג דארף איך דאווענען מנחה, און ביינאכט דארף איך דאווענען מעריב, און קיינער אין די וועלט קען מיר דאס נישט מעכב זיין. אבער א מענטש האט א מניעה, דער רבי זאגט, צווייטע חלק, סימן מ"ו. א מענטש האט מניעות צו דאווענען. מלחמות גדולות דארף א מענטש האבן, מחשבות ובלבולים וויאזוי ער קען גיין דאווענען, אבער די מניעות, די עכטע מניעות איז, עיקר מניעות איז זאגט דער רבי, מה שמוחו וליבו חלוקים מהשם יתברך או מהצדיק, ווייל אפילו ער צוברעכט שוין די מניעה, אבער זאגט דער רבי כגון, א מענטש האט מניעות, שהמניעות שיש לכל אחד לעבודת הבורא יתברך שמו כגון לנסוע לצדיק האמת. און לכל אחד ואחד נדמה לו יעדעם דאכט זיך שהמניעות שלו גדולים יותר משל חברו, איך האב טאקע מניעות. זאגט דער רבי מען געבט פאר יעדן איינעם מניעות כפי כוחו, וויפיל ער גייט עס קענען, איז באמת אין שום מניעה, ווייל די מניעה אליינס איז דער אייבערשטער, אבער וואס איז יא א מניעה? המניעה הגדולה שבכל המניעות איז מניעת המוח, דער מענטש אליינס טראכט וואס דארף איך גיין? וואס דארף איך, זאל איך ביים דאווענען זאגט דער רבי, ער האט שוין, ער האט שוין אוועק געגאנגען פון פון זיין דזשאב, פון זיין אפיס, ער לויפט אין בית מדרש דאווענען, יעצט, מען דארף מיך יא, מען דארף מיך נישט, מען הערט מיך אויס, מען הערט מיך נישט אויס, וואס האב איך צו דאווענען, דאס איז א מניעה, ווייל ווייל דער מענטש אליינס קען זיך אויף דעם נישט שטארקן, מען הערט מיך נישט אויס, יצר הרע קומט צו א מענטש, דו מיינסט איינער הערט אויס דיינע תפילות, דו מיינסט מען דארף דיך, גיי צוריק אין אפיס, גיי צוריק ארבעטן, גיי ברענג פרנסה, ס'איז א שאד, מען הערט דיך נישט אויס, מען דארף דיך נישט, דאס איז די גאנצע טריק פונעם יצר הרע, ער נעמט א מענטש, ווארפט אים אראפ אין עבירה, איז אים מכשיל אין ביטערע עבירות, אה איך קען דאך גיין תשובה טון, איך קען דאך תשובה טון, איך טו תשובה, איך בין צוריק ביים אייבערשטן. דו שטעלסט מיך צוריק ביים אייבערשטן אז איך טו תשובה מאהבה, איך טו תשובה, דו רבונו של עולם איך האב דיך ליב, וואס זאל איך טון, איך האב זיך באנארישט, איך גיי שוין זיין גוט, ווערן פון די אלע, פון די אלע עבירות ווערן פון דעם זכותים. און די גאנצע זאך פונעם יצר הרע איז, ער קומט צום מענטש, ווער, דו גייסט, דו גייסט דאווענען, ער מאכט דיך משוגע, שטינקסט פון עבירות, ביסט א עקלדיגער מענטש, מען עקלט זיך פון דיר, און דו מאכסט נערוועז יעדן איינעם, און ער ברענגט אים ראיות ברורות, און קומט נאך צו איינעם און זאגט אים טאקע מוסר, וואס ביסטו געקומען דא און ווייסט מען טאר נישט אזוי דאווענען און און מען ווערט נאך מען צוברעכט נאך און און פשי וואס מען טוט מיט קינדער. קומט א טיטשער און האסט דאך נישט וואס צו רעדן, טיטשער רעדן. אז מ'איז מקורב צום הייליגן רבי'ן, האסט חומר קענסט האלטן דרשות א גאנצע טאג און א גאנצע נאכט רעדן און רעדן און רעדן, ווער ס'הייבט אן לערנען דעם רבינ'ס ספרים בפרט אשר בנחל, ער האט דיבורים וואס גרויסע מענטשן האבן נישט. דאס האבן מיר אלע יארן געזען דא. ווער עס איז נאר געקומען דא אין היכל הקודש האט אנגעפאנגען אביסל לערנען מוהרא"ש'ס ספרים, וגם אני בחלומי, שוין, איך האב שוין א מייק, איך רעד שוין דרשות, יעדן טאג געסטו א שיעור, יעדן טאג צען שיעורים, וואס הייסט ווען קוקסט זיך פאר? וואס איז פארקוקן? מען לערנט אשר בנחל, מ'הייבט אן שפירן אייבערשטער, קען שוין רעדן, דאס האב אלע יארן געזען, אלע יארן געזען, ווער ס'וועסטו קוקן, קענסט ברענגען א שיחת מוהרא"ש? קוקסט גוט דארט אונטן, נו, שיחות מוהרא"ש. האסט אמאל געזען? נישט קיין חילוק וואסערע חלק. האסט אמאל געזען שיחות מוהרא"ש? קוק אריין, נעם איינס, זע. זיי קוקן די התנצלות, האסט אמאל געליינט די התנצלות? וואס רבי יצחק האט געשריבן? אזוי וואס מ'איז זוכה מ'קומט צום רבי'ן, כמו כן הוא אצל מוהרא"ש נר יאיר, שכל תלמיד שנתקרב על ידי רבינו, יעדער תלמיד וואס איז מקורב געווארן דורך מוהרא"ש צום רבי'ן, הוא בעצמו נעשה חידוש נפלא, בקי נפלא בדברי רבינו ז"ל, חי מטייל בכל חלקי התורה הקדושה, שפאצירט אין די גאנצע תורה, מתמיד בתפילה והתבודדות, ומזה יכול להבין מרחוק את מעלת הצדיק בעצמו. קענסט זען אביסל, קוקסט אז קוקט אויף מוהרא"ש האסטו גארנישט געזען, אבער דו האסט געזען, wow, וואס געשעט דא מיט מענטשן וואס הייבן אן אים, והחוש מעיד את גודל עוצם גדולת מעלתו, כרואין את אנשיו ומקורביו שקירבום אל דעת רבינו, מען זעט די מענטשן וואס איז מקרב געווען שלקטן ולפחות, דער קלענסטער און דער ווייניגסטער, יש דיבורים כאלו באמונה ובגילוי אלוקות, האט אזאנע דיבורים אין אמונה און אין שפירן דעם אייבערשטן, אשר מתאימים, וואס פאסט, רק לצדיקים הימים הקדמונים כמו תלמידי בעל שם טוב המגיד. כ'דענק די ערשטע מאל כ'האב עס געליינט, דאס איז. דאס האט מיך מקרב געווען, איך זאג טאקע? דאס הייסט יעדער פחות, יעדער וואס קומט בלאנדזשעט נאר דא אריין אין היכל הקודש און הייבט אן פאלגען, איז נאך א שטיק צייט האט ער דיבורים וואס וואס מ'האט געהערט ביי תלמידי המגיד, וואס האט מען געהערט ביי מגיד אין בית מדרש? וואס האט מען געהערט ביי תלמידי בעל שם? האט ס'איז געווען א מורא'דיגע גילוי אלוקות, מ'האט געשפירט אייבערשטער, דאס קען מען נישט מסביר זיין. זאגט ווייטער רבי יצחק ואף שממני אין רואין שום דבר. גארנישט געזען, איך ווייס דו ביסט יעצט מקורב געווארן. אריינקומען אין בית מדרש, אך מתלמידיו רואים מוראות נפלאות. ווער עס האט נאר געהערט ופועל את השיחות הקדושות איז געווארן אזוי נתעורר צום אייבערשטן מיט אזא מין תשוקה עצומה, אז די הארץ האט אים אנגעפאנגען אזוי ברענען צום אייבערשטן און לערנען מתמיד בתורה תפילה התבודדות, כאשר ידוע ומפורסם זאת בעולם. כאשר ידוע ומפורסם בעולם. איך האב אזוי אויסגעמוטשעט, נישט וואס איך האב געוואלט זאגן. איך דענק איך בין מקורב געווארן, און איך האב געהאט חברים פון ישיבה ברסלב'ע, עכטע ברסלב'ע. נישט אז איך מאך יעצט אוועק יעדן איינעם, איך זאג נאר א זאך וואס איך האב געהאט, במציאות. מקורב געווארן צו מוהרא"ש, אנגעפאנגען הערן די שיעורים, אנגעפאנגען לערנען די שיחות, און שיחות הר"ן, חיי מוהר"ן, נאכדעם טרעף איך א חבר פון ישיבה, ער איז א ברסלב'ער, זיין טאטע איז געווען פון די פארברענסטע מתנגדים אויף מוהרא"ש, פארברענסטע מתנגדים, ער לעבט שוין נישט, הו! געפירט א מערכה, און איך זאג אים, אה, וואס מאכסטו? ווייסט מען, צוויי ברסלב'ער טרעפן זיך, צוויי פרישע מקורבים, מען טרעפט זיך אויפן גאס, ס'ווערט אזוי לעכטיג, וואס מאכסטו, ברודער? און ער זאגט מיר עפעס א שיחה, און איך הייב אים אן זאגן עפעס א שיחה, און איך זאג אים, עם הארצישע שיחות, גראבע שיחות, איך נישט עפעס א, דארף מדייק זיין עפעס א ווארט אין חיי מוהר"ן. האט דער רבי געזאגט, יעדע שיחה וואס איך שמועס קען מען זיין א ערליך, נישט סתם א ערליכע איד, זיכער ס'איז פון רבי'ן, דאס קומט פון שיק. אזוי שיחה נאך שיחה, האב איך געזען, איך קוים א האלבע יאר בין איך אנגעקומען צו היכל הקודש, און איך הייב דיר אן זאגן שיחות, און און דו פרעגסט מיר, יא, דו ביסט זיכער? איך האב נישט געהערט פון דעם, יא, דאס איז, דאס איז, קיצור, לא דובים ולא יער, הייבט זיך נישט אן, לאזט זיך נישט אויס, נישט נישט איך מאך אוועק יעדעם, איך זאג נאר מציאות'דיגע זאכן וואס איך האב געזען, וואס רעד מיט איינעם, מיט צווייטן, מיטן דריטן. האט נישט וואס צו רעדן, א טיטשער, קומט אלול, וואס רעדט א טיטשער? גיהנום, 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 א מעשה א טשאדעלע באדעלע, איינער איז ארויפגעקומען אויבן אין הימל נאך זיבעציג יאר און האט געווארט מ'זאל אים ברענגען אלע זיינע זעק און גארנישט, מ'האט אים גארנישט געברענגט, ס'איז אנגעקומען איין, איין זאק, ס'איז אנגעקומען ליידיגע זעק, ליידיגע ליידיגע זעק, עפעס, ס'איז א חשבון פון 375 מאל 365, זיבעציג יאר, 365 טעג, טיימס טרי, דריי תפילות, ליידיגע זעק, מ'האט זיך אזוי געוואונדערט ווייל ס'איז געשטאנען אויפן זאק שחרית, און ס'איז געשטאנען אויפן זאק מנחה, און ס'איז געשטאנען אויפן זאק מעריב, ס'איז געווען ליידיג, ווייל מ'האט נישט אינזין געהאט די דאווענען, ס'איז געווען אזוי ווי אזוי ווי א גוף אן א נשמה, און זיצן קינדער, אומשולדיגע קליינע שעפעלעך, וואס וואס ווייסן נאך, וואס ווילסטו פון מיר? וואס ווילסטו פון מיר? וואס וואס זאל איך אינזין האבן? איך ווייס נישט וואס, איך ווייס נאך נישט מיין דאווענען. ביי די צוואנציג יאר וועל איך אפשר, אויב כ'וועל האבן א גוטע צרה ביי די צוואנציג יאר, וועל איך אנהייבן צו כאפן אז ס'איז דא אזאך ווי דאווענען. קודם מאך מיך עס, מאך מיך עס אין חינוך. און שוין, זיי זענען שוין דערשראקן, זיי גייען שוין נישט דאווענען ווייל ס'איז ענדערש נישט צו דאווענען ווי יא דאווענען. גיהנום, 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 גיהנום. האט דאך נישט וואס צו רעדן. האט נישט וואס צו רעדן. נאך אביסל אביסל אויסגעמוטשעט, איך וויל זאגן. איך האב אנגעפאנגען די שיעור. יצר הרע קומט צו א מענטש און ער זאגט פאר די מענטש דו ביסט גארנישט און מען דארף דיך נישט און ס'איז א מורא'דיג דאס איז די טריק פונעם יצר הרע דאס איז די גאנצע זאך ער ווארפט אראפ א מענטש און אים צו צוברעכן, און ווען ער ברענגט אים נאך דאס וואס איך וואלט זאגן, און באלד קומט ער נאך מיט א ראיה, האט דאך נאך א ראיה, א טיטשער א ראיה, א מלמד א ראיה, א מגיד שיעור א ראיה, א משגיח א ראיה, עפעס א גליון אין בית מדרש, א בפירוש'ע ראיה טאקע אז אזוי האט מען געטון דאס און דאס, די תפילות גייען נישט ארויף, תפילות ווערן נישט נתקבל, און דאס איז די גאנצע, דאס איז אלץ א שפיל פונעם יצר הרע ווי ער שפילט מיט מענטשן און ער ברענגט אים ראיות. און דאס איז א נסיון וואס א מענטש דארף דורכגיין, דאס איז א נסיון וואס א מענטש דארף דורכגיין, אויב א מענטש האט נישט דאס חיזוק פון רבי'ן, גייט ער ארויס, גייט ער אוועק. איך האב געטראפן א אינגערמאן לעצטנס, זאגט ער מיר, איך ווייס נישט פונקטליך צו צען יאר צו צוואנציג יאר, ער דאוונט נישט קיין מנחה מעריב. קוקסט אן דעם אינגערמאן, דו מיינסט אייביג ווען איך רעד עפעס אזעלכע מעשות, מסתם מיינט מען יעצט עפעס א טישערט. אזוי גייט אייביג דיין קאפ. אזא אינגערמאן ווען דו זעסט אים, קום דא, דא האסטו פלאץ. וואלסטו געזאגט אז ער באלאנגט נישט דא. א חשוב'ע אינגערמאן. אינדרויסן א עכטע נארמאלע מענטש. אלע זיינע חברים זאגן אז ער באלאנגט נישט דא. אבער קיינער ווייסט נישט אז ער דאווענט נישט קיין מנחה, איך ווייס נישט ווי לאנג. און דו מיינסט ער דאווענט נישט קיין מנחה ווייל ער וויל נישט דאווענען קיין מנחה? ער וויל דאווענען מנחה. פארוואס זאל ער דאווענען מנחה? ס'איז חשוב די מנחה, ער דארף זיין מנחה. מען דארף מיין מנחה, מען דארף נישט מיין מנחה, כ'האב דאך סייווי געזינדיגט, איך בין סייווי גארנישט ווערד. אלץ א שפיל פונעם יצר הרע צו ברעכן א מענטש. צו ברעכן א מענטש, משה'לע קום דא, דא דא א ליידיגע פלאץ פאר דיר, אלץ צו ברעכן א מענטש, נע, מען דארף דיך נישט, מען דארף דיך נישט, אוועקשטופן פונעם אייבערשטן. איך הער עס ווייל דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די זכיה, איך האב יעצט געענדיגט דרייצן יאר ישיבה, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף הייבן מיר אן יעצט ווייטער נאך א יאר, תשפ"ב זאל זיין די פערצנסטע יאר ישיבה. פארדעם בין איך אויכעט געווען מיט בחורים. איך האב נאכנישט געזען אזא זאך א בחור זאל נישט וועלן זיין גוט. האט אים געזאגט אז ער איז ממילא גארנישט. ער ווייסט עס אליינס ער איז ממילא גארנישט. ער ווייסט אז ער קען סייווי נישט. ער קומט אין בית מדרש אקעי ווייל יעדער גייט אין בית מדרש וואס זאל ער בלייבן אינדערהיים. אבער עכט ביי זיך איז ער גוט מיואש, אינעווייניג איז ער מיואש. נאכאמאל, ער גייט נישט אוועק גיין, ער גייט נישט אינגאנצן אפלאזן די גאנצע זאך דא, ווי זאל ער גיין, ווי, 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 ער וועט זיך נישט טרעפן דאס פלאץ ערגעץ, אבער ער דרייט זיך דא, ער דרייט זיך אין בית מדרש, ער דרייט זיך ביי כפרות דרייט ער זיך ביי כפרות, ביי תשליך דרייט ער זיך ביי תשליך. די סוכה דרייט ער זיך אין די סוכה אבער אינעווענדיג ביי זיך האט ער גארנישט קיין שייכות מיט די גאנצע זאך. חנוכה, חלק פון די חנוכה מסיבה. עכט אינעווענדיג איז ביי זיך, וואס האט עס מיט מיר? וואס האט עס מיט מיר? ביסט סייווי גארנישט. ביסט סייווי גארנישט. דאס איז אלץ א שפיל פונעם יצר הרע פון סמך מם. צוברעכט א מענטש, ווארפט אים אראפ, און ער ווערט, דו ביסט שוין גארנישט, דו ביסט שוין גארנישט. און נאכדעם האט ער נאך ראיות אויך, דו הערסט? איך האב מלמד. האט ראיות. דער מלמד האט אים אויך געזאגט, דער מלמד האט געזאגט אז מען גייט אין גיהנום. און אנשטאט צו זיצן מיט קינדער און אריינלייגן אין זיי די ליבשאפט פונעם אייבערשטן, די רחמנות פונעם אייבערשטן. ביסט דאך א מלמד. אלול, וואס איז אלול? ווייסט מען טוט, ווייסט מען שלאגט אידישע קינדער מיט אלול אין ישיבות? מען שלאגט יונגלעך, מען שלאגט מיידלעך, מען שלאגט אינגעלייט אין בית מדרש ביי שלש סעודות, אלול, גיהנום, מען צוברעכט, מען דערשרעקט. אוודאי, אוודאי, אוודאי בין איך דערשראקן, איך בין סיי ווי, דארף נישט דערשרעקן, דערשראקן בין איך סיי ווי, איך ווייס ס'קומט א יום הדין. ברענג מיך צום אייבערשטן אויף די ריכטיגע וועג, דער רבי זאגט, נאר ווער ס'קען זאגן אזא מוסר אזוי ווי משה רבינו ער מעג מוסר'ן, נאר ווער ס'קען זאגן אזא מוסר ווי משה רבינו, משה רבינו איז אראפגעקומען פון מתן תורה, פון הימל, און ער האט געזען ווי די אידן האבן עובר געווען אויף די ערגסטע זאך די עגל, ס'איז געווען פלעצער וואס מ'האט אפילו נישט ארויסגעזאגט די ווארט, מ'האט געטון די חטא. ס'איז געווען צדיקים וואס האבן נישט געוואלט ארויסזאגן. און משה רבינו איז געקומען און ער האט געזאגט מוסר פאר די אידן, ווער ס'קען זאגן דעם נוסח המוסר, ער מעג מוסר'ן. ווער נישט, טאר נישט מוסר'ן. פארוואס דער רבי זאגט א משל, א מענטש האט א האט א האט א כלי פון פון צואה. ס'שטייט, מיט די צייט ווערט עס פארהארטעט, ס'שמעקט נישט. קומט איינער מיט א שטעקן און הייבט אן, וואס האסטו געטון דא? וואס האסטו פארשמירט? וואס האסטו געמאכט? וואס גייט פאר דא? פששש, צו קיין א פרישער גערוך, דארף איך נאכאמאל צושטאפן די נאז. זאגט דער רבי די זעלבע זאך, א מענטש זאגט מוסר, גיהנום, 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 אלול, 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 ס'איז גארנישט ווערד דאווענען, מען קומט ארויף. היינט געהערט פון איינעם, אז מ'האט אים געזאגט, אז איינער איז ארויפגעקומען אויבן אין הימל, מיט וויפיל זיבעציג מאל 365? 365 מאל זיבעציג, נו? שחרית מנחה מעריב, נאכדעם טיימס טרי. 85,000, שוין דריי, טיימס טרי, 85,000 זעק איז א נשמה איז איינער נפטר געווארן, ארויפגעקומען 85,000 זעק, ער האט זיך שוין געפרייט, ס'קומט מצוות, און ליידיגע זעק. און געוואר געווארן אז די דאווענען איז געווען פלעין געדאווענט, די קאפ איז אוועקגעפלויגן. שוין, צובראכן די גאנצע ישיבה, צובראכן די גאנצע סקול, קיינער זאל נישט דאווענען. דו טארסט נישט זאגן קיין מוסר, דו טארסט נישט זיין קיין מלמד, דו טארסט נישט זיין קיין טיטשער, דו צוברעכסט אידישע קינדער, דו ביסט מבאיש ריח. ווייסט ווי מ'דארף רעדן אזוי ווי משה רבינו, ווייסט וואס משה רבינו האט געזאגט ווען ער איז אראפגעקומען פון, דו ווייסט וואס משה רבינו האט געזאגט ווען ער האט געזען די עגל? וואס האט משה רבינו געזאגט? ווייסט וואס משה רבינו געזאגט פאר די אידן? ווייסט? דער אייבערשטער האט ענק נאך אלץ ליב. ווי האט מען אזא רחמנות? דער אייבערשטער האט ענק עדיין חביבותן גבן, דער אייבערשטער האט ענק נאך אלץ ליב. און ועתה ישראל מה ה' אלקיך שואל מעמך, הייבטס אן פון יעצט, אין ועתה אלא לשון תשובה. הייבטס אן יעצט, לאמיר זיך יעצט אומקערן צום אייב. דאס איז, דאס איז שיין גערעדט, דאס ברענגט צוריק, דאס ברענגט צוריק א מענטש צום אייבערשטן. מוהרא"ש ברענגט פון אנשי שלומינו פון ר' נתן האט מען עס געהערט. א התעוררות וואס קומט פון מוסר האלט נישט אן צו לאנג. א התעוררות וואס קומט פון חיזוק האלט לאנג. וואס הייסט חיזוק? זאגסט פאר א מענטש, דו ווייסט דו קענסט יא, דו ביסט חשוב, דו קענסט יא, קוק נישט וואס איז געווען נעכטן, קוק נישט וואס איז געווען אייער נעכטן, קוק נישט וואס איז געווען אייער אייער נעכטן, הייב אן יעצט, גיי, קום אין שול דאווענען, קום אין שול דאווענען, טו אן תפילין, פארוואס טוסטו נישט אנטון קיין תפילין? טו אן ציצית, ארבעטסט ביטער שווער, ציצית ווערט דיר שמוציג, לייג עס אונטער די העמד, אבער טו אן ציצית! פריי דיך מיט דיין ציצית, געב א קיש די ציצית. וואקט אריבער די מזוזה, קיש די מזוזה, די אייבערשטער האט דיך ליב. קום אין שול, דאווען שחרית מנחה מעריב, וויאזוי דו זעסט אויס. פונקט פארקערט, וויאזוי קען מען אפילו זאגן אזא זאך אז די גמרא זאגט בפירוש אז א מענטש קומט אין בית מדרש און ער דאווענט מיט מנין. אפילו ער האט נישט אינזין, אפילו עס איז ויפתוהו בפיהם ובלשונם יכזבו לו. והוא רחום יכפר עון. דאס זאגן די הייליגע חכמים, א מענטש קומט אין שול און ער דאווענט, ער האט נישט אינזין וואס ער דאווענט, אויב איז עס מיט א מנין, דער אייבערשטער איז נישט מואס תפילת רבים און ס'גייט ארויף מיט אלע תפילות. און א מענטש דאווענט ביחידות, זאל ער, דארף ער פרובירן, און אז ער פרובירט נישט זאל ער נישט דאווענען. דו טארסט נישט זיין קיין מלמד, דו טארסט נישט זיין קיין טיטשער, דו טארסט נישט זאגן קיין שלש סעודות תורה, דו טארסט נישט רעדן צו בחורים. דו זאגסט פאר בחורים גיהנום, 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 דו ביסט מבאיש ריח. דאס לאזט נישט דער בחור זאל זיך אויפהייבן, דאס לאזט נישט די מיידל זאל וועלן אפילו דאווענען. פארקערט, זאג אים משה רבינו'ס מוסר, עדיין חביביתן גביין, די אייבערשטער האט דיך נאך אלץ ליב. קום יעצט דאווען מנחה. קענסט שוין נישט דאווענען מנחה, שוין נאכן זמן. קום יעצט דאווענען מעריב. יעצט דאווען מעריב, כאפ אריין א מעריב פאר ראש השנה. אנהייבן נעקסטעס יאר. ניין, נישט דא קיין אנהייבן נעקסטעס יאר. ביי עסן איז דא א זאך מ'וויל עס גלאט מאכן. מ'האלט אינמיטן עסן א קעיק, א קוגל. שוין, א פונקט, ס'איז פונקטליך. פונקטליך געמאכט. דאווענען איז כ. איך דאווען יעצט! ס'זאל זיין ווי כ'ווייס גייט זיין מארגן, כ'ווייס געווען נעכטן. זאל מען זיך מעביר סדרה זיין, א קטנות פון מענטש. בראשית גיי איך מעביר סדרה. איך הייב אן נעקסט יאר. האסט דאך שוין געזאגט פאר יאר און פאר צוויי יאר און פאר דריי יאר. און קוק דיך אן ווי דו זעסט אויס ווייל דו ווילסט זיין א פערפעקשאניסט. פונקטליך. נעם יעצט א חומש, לערן יעצט כי תבוא. הייב אן זונטאג פרשת ניצבים. ניצבים, וילך, האזינו, וזאת הברכה, און נאכדעם וועסטו ווייטער גיין מיט בראשית. איך דארף איך דארף אנהייבן געהעריג. איך האב שוין אמאל געזאגט משניות, איך האלט אינמיטן, איך האלט אינמיטן ערגעץ אין נשים, איך הייב אן נאכאמאל ברכות. ניין, דאס איז יצר הרע. הייב נישט אן נאכאמאל, ווי האלטסטו? איך ווייס נישט בערך. בערך ווי? איך האב שוין לאנג נישט געזאגט. וואס האט עס צו טון? די משניות וואס דו האסט אמאל געלערנט איז אוועקגעלייגט. גיי ווייטער. ס'דא אזא זאך ביי די קליפות, זיי ווילן נישט א מענטש זאל ענדיגן א מסכתא. ווייל ווען מען ענדיגט א מסכתא באקומט מען אזא שטופ, אזא דרייוו צו גיין ווייטער. ענדיג עס נישט. דער סמך מם, אזוי שטייט פון צדיקים, סמך מם איז דאך די נאמען סמך מם אלף למד. מ'זאגט עס נישט ארויס, אלע וואס זאגן יעצט תיקונים, חודש אלול, תיקוני זוהר, סמך מם זאגט מען, סמך מם, מ'זאגט נישט ארויס. אלע שמות זאגט מען. סמך מם אלף למד איז די נאמען. שטייט פון צדיקים, סיום מסכתא אין לעשות. ער וויל נישט זאלסט ענדיגן א מסכתא. האסט שוין, האלט שוין אינמיטן, ווי האלטסטו? אינמיטן קדשים? יא, אבער איך ווייס נישט, איך הייב יעצט אן פון פריש. דאס גייט דיך נאכאמאל אראפווארפן. ווייל נאכדעם גייסטו טראכטן, איך האב שוין אזוי סאך מאל אנגעפאנגען, איך האב נאך גארנישט געענדיגט. ענדיג יעצט, גיי ווייטער ווי דו האלטסט. ענדיג איינמאל משניות, וועט זיך געבן אזא שטופ צו גיין ווייטער. ווי האלטסטו? ווי האלטסטו אין שס? כ'ווייס נישט ווי איך האלט. דו ווייסט אז מ'גייט ענדיגן קומענדיגע וואך? קומענדיגע וואך וועל איך שוין נישט מאכן קיין שיעור. ווייל מ'פארט, רוב עולם פארט שוין מיטוואך. ס'דא עולם וואס פארט מוצאי שבת, אבער מ'פארט שוין מיטוואך. אבער אין עירפארט וועט מען קענען מאכן א שיינע, א שיינע סיום. מ'ענדיגט מסכת סוכה. אדער ווער ס'וויל קען שוין ענדיגן אינדערהיים. בשעת ער געזעגנט זיך פון זיין ווייב, א שיינע, א שיינע סאפער, א שיינע נאכמיטאג. ענדיגט מסכת סוכה. מ'הייבט אן מסכת ביצה, מ'גייט מסכת, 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 מ'ענדיגט שס. ווי האלטסטו אין שס? איך דארף משלים זיין. זיי נישט משלים. הייב היינט אן, נעם יעצט א מסכת סוכה דף נ'. דף נ' א', ווי האלט מען? איך האלט אזוי א בלאט פאראויס, איך בין צומישט. דף נ', איך הייב היינט אן מסכת סוכה. וואס גייט זיין מארגן? איך ווייס נישט וואס גייט זיין מארגן. אבער איך, איך, ביי מיר האלט זיך נישט קיין זאך. אבער היינט האב איך געעפנט א גמרא. היינט האב איך געעפנט א משנה. היינט גיי איך דאווענען מעריב. איך האב שוין אסאך מאל געהערט אזעלכע מעשות נאר איך פארגעס עס. קומט אלץ די אייבערשטער שיקט, געבט מיר א שיק צו אזוי. קומט אריין, קומט אריין אין יעדן איינעם שלעכטע מחשבות. איך האב אזעלכע שלעכטע מחשבות, איך טראכט, איך ווייס ס'איז שלעכטע מחשבות, איך פרוביר מיך צו שטארקן אויף דעם, אבער קומט אריין דריי וואכן צוריק, איך הער אויף שרייבן, ווער דארף די בריוון, איך שרייב נישט קיין בריוון, יעדער ווייסט מ'דארף זאגן משניות, יעדער ווייסט מ'דארף רעדן צום אייבערשטן, לאז מיך אפ. איך גיי, איך האב ממש, איך פרוביר צו שרייבן, ס'איז נישט געגאנגען, און א אינגערמאן קומט מיר זאגן, מ'דארף א קונטרס יעדע וואך, א קונטרס הצעות אמונה. איך האב נישט וואס צו שרייבן מער, פערטיג, איך האב נישט וואס צו שרייבן, איך האב פרובירט, איך זיץ ביי די קאמפיוטער, וואס איז מיט א פען, ס'קומט נישט ארויס, ס'רוקט זיך נישט די פען, איך קען נישט מסביר זיין. לכבוד, שוין, וואס זאל איך אים זאגן? זיי גייען דאווענען? ווער דאווענט נישט? וואס זאל איך אים זאגן? ער זאל בענטשן? יעדער ווייסט עס, בקיצור, דער אייבערשטער שיקט מיר צו א אינגערמאן, ער זאגט מיר איך דאוון שוין נישט פאר צוואנציג יאר קיין מנחה מעריב, נאר איך האב געליינט עצתו אמונה, איך האב געהערט א שיעור אנגעפאנגען דאווענען, טראכט איך מיר רבונו של עולם, איך מוז דאך גיין תשובה טון, איך מוז דאך אנהייבן שרייבן, איך מוז דאך אנהייבן שרייבן, אז איינער קומט דיר זאגן, נישט יעדער קומט דיר דאך פארציילן, איך גיי שוין שרייבן נאך בריוון וועגן דאווענען, איך האב דאך נישט געוואוסט, און שוין קומט א צווייטער פארציילן דאס, און שוין קומט א דריטער פארציילן דאס, איך. אבער ער דארף א פונקטליכקייט, איך קען סייווי נישט, איך פאל סייווי אראפ, וואס הייסט קען סייווי נישט, פאלט סייווי אראפ, יעצט כאפ אריין אביסעלע, אביסעלע עבודת השם. האסט געגעסן סאפער היינט? חיתן? יא? וואס האסטו געגעסן? איך האב געהאט סיריעל מיט מילך, איך האב נישט געהאט, איך האב געהאט קארנפלעקס. אבער האט יא געגעבן עפעס אינדערהיים? דו ביסט אזוי זיכער אז מארגן גייסטו אויך האבן? וואס האסטו מסכים געווען צו עסן? דו ביסט אזוי זיכער אז דו גייסט נעקסטע וואך גייסטו אויך האבן יעדן טאג ווארעמס? א מענטש זאגט ביסט משוגע, כאפ דיך צו א פיינע א פיינע טעלער זופ, נאך פאר וואס ווען ווי. עס איז דא חסידים וואס זאגן אויף זייערע רעבעס, אונזער רבי איז א שרף, א ברענעדיגע מלאך, מען ברענגט אים אריין א קוגל, געט זיך א בייג איבער מיטן טלית, ס'ווערט פארברענט, ווייסט נישט ווי ס'איז, ס'איז נישט דא, אונזער רבי איז א שרף, כ'האב נישט געהערט די אויסדרוק, אונזער רבי איז א ברענעדיגע, זאגט ער, געט זיך א דעק איבער, און ביי די אראבער להבדיל, זיי האבן דאך זייערע טעג וואס זיי פאסטן א גאנצע וואך און זיי בוקן זיך, און בשעת מען בוקט זיך טראכט יעדער אז קיינער קוקט נישט, ס'איז דא פון די קעמרעס ווי זיי קען מען זען ווי די גאנצע עולם גרייט זיך אן שטילערהייט עסן, דורכן טאג קען מען נישט עסן, סאו ווען מען קניט, אבא אבא, כאפן זיי אריין דארט יעדער איינער פארברענט, יא מען פאסט, מען פאסט א גאנצע וואך פאסט מען, איז. איינער גייט זאגן איך גיי נישט עסן קיין סאפער היינט ווייל איך ווייס נישט וואס גייט זיין מארגן, איך גיי נישט לערנען דעם דף ווייל איך פאל סייווי ארויס, איך לערן היינט די דף, איך עפן א גמרא איך זאג היינט אותיות התורה, איך גיי היינט דאווענען שחרית, איך האב אנגעפאנגען די שיעור מיט דעם אז מען האט מניעות צו גיין דאווענען, אלע מניעות קען מען דורכברעכן, דיין באלעבאס האט דיר געזאגט קוק אהער דו קענסט נישט גיין דאווענען דארפסטו געדענקען, נישטא אזא זאך, איך בין א איד, איך דארף דאווענען שחרית מנחה מעריב, און איך דארף גיין אין בית מדרש דאווענען מיט מנין. מיט מנין, זייט מקפיד אויף מנין, מען איז מקפיד אויף מנין, מוהרא"ש זאגט, מען איז מקפיד אויף מנין, מען דאווענט מיט מנין האט מען דבר שבמנין, אינגעלייט זענען מזלזל אין דעם, מען שטייט אויף די לעצטע מינוט און גייט זוכן א מנין און מען דארף שוין לויפן, איך דאווען מיט מנין, וואס מיינט מנין? שמונה עשרה. שמונה עשרה דאווען איך מיט מנין. נאך דא א לאנגע מנין, פיין, א מענטש רעכנט אויס, קוק אהער, מיר דאווענען דא צוויי שעה. מוהרא"ש האט פארציילט, מ'פלעגט אים אריינרופן ביי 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 די אלטע סקולענער רבי. האט ער געזען אז ס'נעמט א יאר צייט די לאנגע א מעריב, פון ברכו ביז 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 שמונה עשרה א יאר. אבער ער האט געוואלט, מ'האט אים אריינגערופן צום מנין, פונקט דארט ווי ער דארף דורכוואקן, האט ער זיך אויסגערעכנט, אויסגערעכנט אז ווען ווען דער דער רבי האלט דארט ביי ואמונה כל זאת, דעמאלטס הייבט ער אן שיר המעלות, עס קומט אויס, קומט אויס קומט אזוי, אבער קריאת שמע האט גענומען עפעס אזוי לאנג, ער קען ענדיגן דעמאלטס אפאר דפים גמרא, קען דאך אבער נישט לערנען אינמיטן דאווענען, האט ער אויסגערעכנט בערך פאר דעם, פאר קומסט אין בית מדרש צופרי, דו ווייסט אז דאס גייט מען גייט דיר ציען די דאווענען, דו גייסט נישט קענען נעמען, דו גייסט מאכן אסאך מיט די די שיינע אידן, זיי מיינען דאס עפעס א. אז דאס איז א שפילעכל צו ציען מנינים, זיי זענען גורם אז מען זאל נישט דאווענען. דאס איז נישט קיין, די אינגעלייט דארפן גיין ארבעטן, מען גייט יעצט, מען גייט מאכן א מנין במתינות, פיין, דאס איז גוט פאר כולל אינגעלייט, דאס איז גוט פאר פאר א טאג וואס מען ארבעט נישט. אבער א מענטש מאכט זיך א חשבון, איך לערן אביסל חומש, איך לערן אביסל תהלים, איך דאווען מיט מנין. און זאגט די גמרא בפירוש אפילו מען דאווענט אן כוונה, אז מען דאווענט מיט מנין, אז מען דאווענט מיט מנין, דער אייבערשטער נעמט ארויף די תפילה. והוא רחום יכפר עון די אייבערשטער נעמט עס ארויף. אונז פאר מיר יעצט צום הייליגן רעבן. מענטשן פרעגן וואס איז די גאנצע זאך פון אומאן, ווייל ווייל דו ביסט אנגעקומען אין אומאן מוזט, ווייל דו ביסט אין ברסלב מוזטו רעדן פון אומאן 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 אומאן. געב מיך א ברעיק הייסט עס, לאז מיך אפ, לאז אפ פון אומאן אומאן אומאן, וואס איז די זאך פון אומאן? ווער ס'וויל הערן א תירוץ, ווער ס'וויל וויסן די תירוץ. איך וויל דיך פרעגן א פשוט'ע קשיא. וואס טוט א מענטש ווען א מענטש פילט נישט גוט? נו? וואס טוט א מענטש ווען ער פילט נישט גוט? משה. ער איז שוין א ברסלב'ער, וואס דו בעט די אייבערשטער. מען רעדט דאך א מענטש איז דאך, גיי ארויס אינדרויסן. וואס איז די מענטש פילט נישט גוט? בעט די אייבערשטער. גיי צום דאקטער. יא? דאקטער זאגט איך קען דיר נישט העלפן, וואס טוט ער? ער בעט די אייבערשטער. אבער מען רעדט א מענטש פון דרויסן פון די גאס, איינער וואס ווייסט נישט פון די אייבערשטער. עס ארבעט נישט מיט די קינדער. ער זוכט א גרעסערע דאקטער. ער הייבט אן קאלן די פאון בוק, ער שטעלט אפ יעדע מענטש אויפן גאס, דו ווייסט עפעס א, דו ווייסט עפעס איך בין איך בין א צרה. גיי, דארפסט אפשר, אפשר אין קליוולאנד, אדער אין באסטאן, דארט איז דא א גאנצע שטאט, ס'איז דא שטעט, שטעט אין אין אמעריקע, וואס איז פאר דאקטוירים, פאר פאר א הארץ, פאר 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 די לעבער. נעבעך וויפיל אידישע קינדער קומען פון ארץ ישראל, און זיי זאגן פאר די משפחה מ'דארף צוטיילן די משפחה, איך פאר אויף, אונז פאר מיר אויף באסטן, אונז גיימיר זיך דארט באזעצן, אדער אין קליוולאנד, איך ווייס נישט א סטעיט. מ'האפט מ'וועט צוריק קומען בשלום. דארט איז דא ביקור חולים מיט הייזער, מ'דינגט זיך ארויס א הויז פאר א יאר, פאר צוויי יאר, אייבערשטער רחמנות האבן אויף אידישע קינדער, אידישע קינדער זאלן זיין געזונט און שטארק, אבער א מענטש קוקט אויף עפעס, יא אבער איך האב דאך נישט ראש השנה ביי מיין ביי מיין רבינ'ס טיש, וואס הייסט? איך מוז פארן צו א דאקטער, איך האב נישט קיין ברירה, איך מוז פארן אויף באסטן, איך זאג דיר איך זאג דיר די שטעט, איך וויל איך וויל אפילו נישט וויסן ווי איך דארף פארן, אבער מען טרעפט מענטשן, מען הערט מעשות, וואס טוט א מענטש וואס האט א משפט, האט א קאורט? היינט איז שוין אפילו נישט דא אזא זאך ווי א קאורט פאר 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 אז מען זאל משפט'ן א מענטש און שטארבן, די וועלט ווערט אזוי ליבעראל, קענסט אויסהרג'ענען א גאנצע שטאט, מען וועט זאגן אז דו ביסט געווען א אונס, און מען דארף און די לויער וועט זאגן אז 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 ביסט נישט אזוי געזונט, פלאי פלאים, הערסט מעשות מערדערס רוצחים, זעלטן זעלטן מען זאל הערן, אפשר אין אנדערע שטעט הענגען א מענטש, אבער וואס טוט א מענטש וואס ווארט אים א משפט אויף צען יאר תפיסה, אויף צוואנציג יאר תפיסה? ער פרעגט יעדע מענטש, דו ווייסט עפעס א גוטע לויער? דו ווייסט עפעס א גוטע לויער? דו ווייסט עפעס א גוטע לויער? יא, אבער דארפסט אוועק פארן יעצט פון דיין משפחה יעצט. מען קען נישט, ער פרעגט נישט קיינעם, ער כאפט א רענצל, ער לייגט אריין וואס ער קען, און ער פארט צו זיין לויער און ער פארט צו זיין דאקטער. ס'קומט ראש השנה, און מען גייט יעצט אנשרייבן מי יחיה, מי ימות, און יעדער איינער האט שוין גוט געזען די יאר, די לעצטע צוויי יאר, וואו! אזאנס. אלץ פרעגן מענטשן, ס'איז אמאל אויך אזוי געווען, אבער פשוט נישט געוואוסט, ס'איז נישט געווען קיין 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 אזא שנעלע אזא שנעלע אזא שנעלע נייעס אזוי ווי מיטהאלטן. וואס? וואס איז געווען דען? אזאנס האבן מיר געהאט די יאר, איינס נאכן צווייטן, טראגעדיע, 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 און דאס אלץ שרייבט מען אויף ראש השנה. און ס'איז דא א צדיק וואס זאגט, מ'זאל קומען צו אים אויף ראש השנה. ער זאגט עס, ער שרייבט עס אין א ספר, און ער קען העלפן דעם מענטש אפילו ווען מען קען נישט העלפן א גאנץ יאר. א מענטש טראכט צוויי, א מענטש, איך גיי יעצט גיין פרעגן מיין משפחה, איך גיי פרעגן מיין רבי, איך גיי פרעגן מיין רב, איך גיי פרעגן מיין, איך נעם, איך פאר, איך דארף דאך פארן צו מיין, ווען פארן מיר צום הייליגן רבי'ן, נאר איך בעט ענק, מען קומט אין אומאן, לאמיר איבערלאזן אלע זייטיגע זאכן אין די זייט, לאמיר גיין צום ציון, יא, מען קען נישט זיין צום ציון, מען קען נישט זיין, ווי לאנג קען א מענטש שטיין ביים ציון, א מענטש ווערט אפגע'חלש'ט, א מענטש. ווי לאנג קען איך זיין ביים ציון? א מענטש ווערט אפגע'חלש'ט, יא, ס'איז ס'איז געפאקט, ס'איז הייס. פיין, איך גיי אין אין די דירה ווי איך האב, אין די בית מדרש ווי איך האב, כ'וועל זיצן, כ'וועל זאגן אביסל תהלים, כ'וועל זאגן ליקוטי תפילות, כ'וועל זאגן אביסל תיקוני זוהר, כ'וועל ענדיגן דעם רבינ'ס ספרים, מ'פירט זיך אנשי שלומינו כאטשיג חודש אלול, א גאנץ יאר דארף מען לערנען דעם רבינ'ס ספרים, אבער אלול, אלול, ס'איז ס'איז וואשט אויס, ס'וואשט אויס א מענטש אביסל ליקוטי מוהר"ן, בלעטער אין די הייליגע דפים ליקוטי מוהר"ן, רבי נתן האט געזאגט אמאל אינגערמאן, א גוף וואס לערנט ליקוטי מוהר"ן, די ווערים קומען נישט צו אזא גוף. דיבור פון רבי נתן, א גוף וואס לערנט דעם הייליגן ספר ליקוטי מוהר"ן, די ווערים קומען נישט צו א גוף. און מוהרא"ש שרייבט אין אשר בנחל, א גוף וואס לערנט משניות, ווערים קומען נישט צו אזא גוף. מ'קען נישט צו לאנג שטיין ביים ציון. מען ווערט אסאך מאל אזוי איבערגעשטרענגט דארט און מען שטופט זיך, קודם מען דארף זיך נישט שטופן, מען דארף זיך נישט שטופן, ביז ווי דו קענסט גיין. ס'איז א געפיל, א מענטש וויל יא גיין נענטער, איך וויל יא גיין נענטער, אבער זיך שטופן און און ווער רעדט נאך געבן א שטופ איינעם אדער א באקס איינעם, און טוט מיר א טובה לאזטס מיך אפ, לאזט מיך אפ, מאכטס מיך, לאזטס מיך אפ, ס'איז מיר פונקט גענוג וואס איך האב, דאס דארף איך שוין אויך נישט. מען גייט צום ציון, מען נעמט מיך נישט ארום, מאכטס נישט קיין פלאץ פאר מיך, טו מיר א טובה, טו מיר א טובה, לאז מיך זיין ביים ציון אזוי ווי דו גייסט צום ציון, וואס? איך זוך נישט נאנט צו גיין, איך וויל איך וויל שטיין ביים ציון אזוי ווי דו שטייסט ביים ציון, לאז מיך אפ, שוין, ווילסט שפאצירן די גאנצע וועג צוזאמען שמועסן, פיין. אבער קומט צום ציון, לאז מיך אפ, מאך נישט קיין פלאץ פאר מיר, מאך מיר, וועסטו גיין קוקן, ווי זאגט דער ראש ישיבה, תיקון הכללי, וואס ווילסטו מיר, וויאזוי איך זאג עס, אזוי, אזוי זאג איך עס, יעדער קוקט מיך אריין אין פנים, אזוי זאג איך עס, זעסט? לאז מיך אויך, לאז מיך אויך זיין א איד. די הייליגע סאטמארער רבי זכותו יגן עלינו, א גאנץ יאר האט מען גארנישט געהערט פון אים, געווען אזוי באהאלטן, אזוי פשוט, אזוי. די סאטמארע בעלי בתים רופן, דו ווייסט דער רבי איז געווען באלעבאטיש, א באלעבאטישע איד, א קלוגע איד, פורים האט ער זיך אזוי געטרינקען זיבן גרויסע כוסות, האט ער זיך אזוי צעוויינט, כמעט אסאך יארן, וואס רבונו של עולם, וואס וויל, וואס איז אויף מיר נגזר געווארן אז איך דארף דא זיין, וואס קען איך נישט זיין ווי א פשוטע איד, ער האט געוויינט, איך וויל זיין ווי א פשוטע איד, שטייט אויף צופרי, ער קען קומען אין שול, קיינער קוקט אים נישט אן, קיינער לאזט אים מנוחה, ער קען נעמען א תהלים און זאגן אביסל תהלים צופרי, איך בין אזוי מקנא דאס. איך קען עס נישט. האט זיך געבעטן ביי ביי די רעבעצן צופרי זאל מען קיינעם נישט אריינלאזן, ער האט געדאווענט שפעט נאר וועגן דעם סיבה, אזוי נאכן דאווענען הייבט ער אן מיט די כלל, נו האט ער האט ער געצויגן האט ער געצויגן די דאווענען שפעט און און פאר זיך אריינגעכאפט אביסל לערנען און מיט אלע ווארענונגען ניין מען נעמט נישט אויף אלץ. קומען מענטשן, דער רבי דארף דאך א קאווע, סאו זאג איך פאר די רבי, איך טראג אריין די קאווע, נאכאמאל, איך גיי נישט אריין, איך פלעין איך טראג אריין די קאווע, איך טראג אריין די קאווע, איז איז זיך שוין דארט. פלעגט זיך ארויסקומען מיט אזוי געש נישט ווי געשריגן פון פון כעס, ווייטאג, וואס איז וואס קען איך נישט לערנען א דף גמרא, וואס וואס מ'לאזט מיך נישט, אבער מ'גייט צום ציון, מאך נישט קיין עסק פון גארנישט, מ'גייט ביים רעבן, מ'קומט צו די רבי, מאך נישט. שטופ נישט קיינעם, טו נישט וויי קיינעם, עס לוינט זיך נישט די גאנצע ציון אז דו געבסט איינעם א דזשאכע, אסאך מאל א מענטש כאפט זיך נישט, שוין א שעה צייט האט ער סבלנות, א שעה צייט האט ער קיינעם נישט געטשעפעט, און און איינער געבט א קום אריין ער געבט זיך א שטופ אריין, דאס איז א מחוצף, א געהעריגע מחוצף, ווייסט וואס איך מיין, איך שטיי שוין דא א שעה צייט איך רוק מיך סענטימעטער סענטימעטער, אזוי אריין, געבט א באקס, אלעס פארלוירן יעצט, וואס האסטו באקס, וואס איז אלעס פארלוירן. מען גייט צום ציון, און אונז האמיר אזא רבי, אזא רבי, א רבי וואס זאגט, קום צו מיר, דו, קום הער, דו האסט געזינדיגט? קום, קום צו מיר, דו שטינקסט פון עבירות? קום צו מיר, דו ביסט אראפגעפאלן? קום צו מיר, נישטא אזא זאך, יעדער רבי וועט זאגן, אונזער חבורה, דו באלאנגסט נישט אין אונזער חבורה, ס'איז העכערע סארט אינגעלייט. דאס איז דאס איז דאס איז א מנין במתינות. דאס איז א מנין פאר דאס איז ספעשל אינגעלייט וואס האבן דאס איז איר דאס איז נישט פאר דיר. און דער רבי זאגט קום צו מיר קום שעפעלע קום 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 אויף אומאן יא דו שטינקסט ביסט אראפגעפאלן ווי דו ביסט אראפגעפאלן ס'דא א רבי אויף די וועלט וואס פארשטייט מיך. דא א רבי וואס זאגט קום צו מיר גיי איך צום ציון איך וועל זאגן די תיקון הכללי בתמימות ופשיטות און און הייבט זיך אן בלבולים כ'האב יא יוצא געווען כ'האב נישט יוצא געווען כ'האב געגעבן א שווה פרוטה וואס מיינט א שווה פרוטה? לייג אריין די הענט אין טאש, נעם ארויס א קוין. אבער די קוינס זענען שווה פרוטה אין אומאן, ווייל אין א פרעמדע מדינה, א פעני אין א פרעמדע מדינה איז א פעני. פיין, ווילסט א דאלער זאל זיין צופרידן? א דאלער? הייסט דען א שווה פרוטה, מ'הייבט אן צו מאכן חשבונות מיט חכמה. געב א פרוטה פאר די ערשטע פושקע וואס דו זעסט, די פושקע וואס גייט זיך באלד אויסגיסן, די פושקע וואס גייט קיינמאל נישט אנקומען צו צדקה, די פושקע וואס איינער האט אראפגעלייגט, דו פאלג די רבי, געב צדקה. און אויב דו ווילסט זיין א מחמיר, שוין לייג עס אין א אנדערע טאש. און נאך האסט פארגעסן צו געבן. אבער איך גיי געבן פאר עכטע עני. געווען אמאל איינער, עס דא מענטשן זענען מורא'דיגע מדקדקים. ס'קומט פורים, מען ווייסט נישט וואס צו טון, ווי האט ער א עכטע מתנות לאביונים? ווי האט ער א עכטע עני? ער איז געוואר געווארן פון א עני, קיינעם נישט געוואלט דערציילן, ווייל אויב אויב מ'וועט אים נאך געבן צדקה וועט ער ווערן אויס עני, האט אים געלאזט אויסהונגערן, האט אים איינגעשפארט אין א שטוב, און האט אים געברענגט פורים מבעוד יום, האט אים געברענגט א קוקי, איינגעשפארט, ער האט ער מקיים געווען מתנות לאביונים, דו רוצח וואס דו ביסט, בעל תאווה וואס דו ביסט, בעל דמיון וואס דו ביסט. וואס מאכסטו משוגע? ער איז א עני, ער האט א דין עני, ער האט נישט קיין דין עני, ביסט משוגע געווארן? געב צדקה, געב א פרוטה לצדקה ביים ציון. אויב דער רבי האט געזאגט די ערשטע זאך, ערשטע תיקון איז מקווה, גייט אין מקווה, מען גייט צום ציון, פרוטה לצדקה, מכתם לדוד, וואס דו ווילסט צולייגן קענסטו צולייגן, אבער וואס דער רבי האט געזאגט איז די צען קאפיטלעך, ווילסט זאגן הריני מקשר, זאג הריני מקשר, ווילסט זאגן לכו נרננה, זאג לכו נרננה, ווילסט זאגן הריני מוכן ומזומן, הריני מוכן ומזומן. אבער די תיקון הכללי איז מכתם לדוד, קאפיטל טז, לב, מ"א, מ"ב, נ"ט, ע', ע"ז, צדיק. ק"ה, קל"ז, קנ, יעצט דו ווילסט זאגן ר' נתן'ס תפילה? קענסט זאגן ר' נתן'ס תפילה. נו, שטעל דאס, קענסט זאגן תהילים, קענסט אויך זאגן תהילים. שטיי ביים ציון, כ'האב שוין געענדיגט, כ'האב שוין געענדיגט, כ'האב שוין געענדיגט תיקון הכללי, און איך בין מיך מתבודד, יעצט, נעם א תהילים, כ'וועל זאגן תהילים כסדרן, דער רבי זאגט דאך תהילים, זאל זאגן תהילים. אבער די אלע בלבולים, יא יוצא געווען, נישט יוצא געווען, די אלע זאכן זענען עצת היצר'ס נארישקייטן, און די אלע וואס די ווייבער שיקן זיי, דארף מען קויפן א שיינע זאך פאר די ווייב, און זיך באדאנקען פאר די ווייב, און די אלע וואס שיקן נישט, דארף מען שוין יעצט אנהייבן רעדן שיין אין שטוב, און און דארף מען דארף זיך אויפפירן אזוי ווי עס דארף צו זיין, מען פירט זיך אויף אזוי ווי עס דארף צו זיין. דארף וויסן אזוי, א פרוי איז אנדערש ווי א מאן. די גמרא זאגט נשים עם בפני עצמן. ס'איז נישט דיין ווייב, ס'איז די פרויען איז א אנדערע פאלק. א מאן פארציילט א מעשה, נאכאמאל, אונז האמיר א האטליין פאר מענער און א האטליין פאר פרויען. האסט די מעשה פון תפילה פון מענער, מעשה פון תפילה פון פרויען, מעשה פון תפילה פון יונגלעך, מעשה תפילה פון מיידלעך. נו, וועסט הערן א מעשה תפילה פון א בחור. כ'האב געבעטן דעם אייבערשטן, כ'האב נישט געטראפן עפעס, און דער אייבערשטער האט געהאלפן כ'האב עס געטראפן. גלייך צו די פוינט. און די פרוי דאס האט בכלל נישט בכלל נישט פארציילט קיין מעשה. איין טאג צופרי בין איך אויפגעשטאנען, און און קודם האט בעיבי געוויינט, ס'איז א גאנצע מעשה, געטראפן די שיך און געבעטן דעם אייבערשטן די שיך און געטראפן די שיך, אבער דאס איז נישט א סעקונדע פון די מעשה, ס'איז א מעשה פון א האלבע שעה. און איך האב געטראכט איך זאל יא ארויסגיין, נישט ארויסגיין, נאכדעם האב איך געטראכט איך גיי יא ארויסגיין, איך האב געקאלט מיין שוועסטער, איך האב געפרעגט צו זי וויל ארויסגיין, האט זי מיר געזאגט אז זי וויל ארויסגיין אבער דו וועסט באצאלן פאר די קאר, איך וועל באצאלן פאר די, א גאנצע מעשה, וואס גייט זיין די מעשה? למעשה האב איך נישט געטראפן די שיך, קודם האב איך געטראפן, ווי קומט אריין אז געוואלט ארויסגיין, ביסט אויפגעשטאנען, ביסט אויפגעשטאנען שפעט, האסט געגעסן עפעס, האסט געמאכט א פרישטאג, וואס וואס איז דאס? געט טו די פוינט, נו, וועגן דעם קומט אויס זייער אסאך מאל אז אינגעלייט אינדערהיים מען פארשטייט זיך נישט ווייל די פרוי וויל שמועסן, און וואס ווילסטו שמועסן? איך האב דאך פארציילט אלע נייעס, איך האב דיר פארציילט אז אמעריקע האט ארויסגענומען די טרופן פון אפגאניסטאן און שוין. וואס הייסט? מען דארף פארציילן און פארציילן און פארציילן און פארציילן און פארציילן און זי הייבט אן צו פארציילן איר מעשה און ער שלאפט איין, ער האט נישט קיין כח און דאס מאכט אז וואס געשעט? עט זי זיך טרעפן א צווייטן וועם צו רעדן. נישט אז זי טאר נישט רעדן מיט א צווייטן, מען דארף רעדן מיט אנדערע, אבער זי טאר נעמען, זי וועט דיך קומען זאגן, מיינע שוועסטערס האבן מיר געזאגט ענדערש זאל איך אזוי טון. עקסיוז מי, דיינע שוועסטערס האבן דיך געזאגט אז ענדערש זאלסטו אזוי טון? האסט מיך בכלל געפרעגט וואס איך וויל טון? ניין, איך האב דיך נישט געפרעגט ווייל דו הערסט מיך סייווי נישט אויס. דו הערסט מיך אויס מיט א לינקע האלבע אויער. איך האב עס דורכגערעדט מיט מיינע שוועסטערס און זיי זאגן אז ס'איז א נארמאלע זאך און אזוי טוט מען, אזוי גייט מען טון, און יום טוב גייט מען גיין צו מאמי, און זיי זאגן ענדערש זאל איך גיין אהין, ענדערש מיר קויפן אזעלכע קליידער. העלא? וואס האסטו מיט זיי? וואס הייסט וואס האב איך מיט זיי? זיי זיי רעדן, איך שמועס מיט זיי, איך רעד מיט זיי. דו הערסט מיך אויס מיט האלבע לינקע, האלבע לינקע אויער. דו הערסט מיך נישט אויס. אדער איך וועל דיר געבן נאך א, נאך א דוגמא. אסאך חילוקים, און נאך א דוגמא. קלייניקייטן, זאכן וואס דארפן נישט באדערן. כ'ווייס. א מייז. קען זיין ס'דא מענער וואס האבן אויך מורא פון מייז. אפשר איז עס מער מ'עקלט זיך פון דעם, אבער ביי א פרוי קען זיין זייער זייער שרעקעדיג. זי שרייט זי וויל נישט אהיים גיין, זי גייט אהיים צו מאמע, זי האט געזען א מייז. און לאכסט דיך אויס. פארוואס דיך אויסלאכן? פארוואס וועסטו נישט פרובירן? פארוואס וועסטו נישט פרובירן אריינצוגיין אין איר קאפ און פארשטיין א מינוט, ביי איר איז דאס סכנת נפשות, ביי איר איז דאס די ערגסטע זאך, לאמיך, לאמיך איר ווייזן געפיל. נאר נאך א, נאך א דוגמא. ווי לאנג נעמט פאר א מאן צו גיין צו א, ארויסגיין? מ'גייט ארויסגיין עסן היינט. ווי לאנג נעמט דיך צו ווערן גרייט? כ'בין גרייט. צו מאכן מיין פאסיג, וואס? כ'מיין, כ'בין גרייט. א פרוי אונטער די שייטל, און זי גייט זיך מאכן די פנים, נישט איז דאך די גאנצע ארויסגיין. און זי גייט, די קלייד טרייט זי אן, דאס איז נישט גוט, גייט מען אנטרייען די קלייד. הייבסט אן שרייען אויף איר. הייבסט אן שרייען, קום שוין, קום שוין, אלע! שפאר שוין צו, איך גיי נישט האבן וואס צו עסן. דו שרייסט אויף א פרוי, שרייסט אויף דיין ווייב. דארף רעדן שיין אינדערהיים, א ערליכע איד רעדט שיין אינדערהיים. א ערליכע איד רעדט שיין אינדערהיים. פיין, נעם דיין צייט. נעם דיין צייט, ווען דו וועסט זיין גרייט, בין איך גרייט. איך ווארט דיך דא, ביז דערווייל, אויב איך קען דיך העלפן, וועל איך דיך העלפן מיט די קינדער, און אויב דו דארפסט אליינס האבן דיין צייט, וועל איך לערנען אביסל. פיין. ביסט נאך אלץ נישט גרייט, א יאר מיט א מיטוואך יעדע מאל שפעטיג איך. שרייסט אויף דיין ווייב, ביסט משוגע געווארן. ביסט משוגע געווארן. אין בית מדרש קענסט דיך אהערשטעלן ווי א שיינע איד. כ'האב דערמאנט א מעשה, דא געווען א חתונה נעכטן אדער אייערנעכטן, איינער פון די זיידעס זענען אמאל געקומען, איך האב געארבעט אין א צווייטע ישיבה, און ער איז געווען א שכן מיט עפעס א מגיד שיעור דארט, יא, עלטערע מגיד שיעור דארט געווען, און עפעס א שמחה, עפעס א ברית, איז ער געקומען דארט, פרעגט ער מיר, אה, ער קען מיך, וויאזוי קומסטו זיך אויס מיט דעם, מיט דעם, מיט דעם, מיט דעם מגיד שיעור? איך האב נישט געוואלט זאגן אז איך קום מיך אויס שווער, וואס דארף איך גיין פארציילן פאר פרעמדע מענטשן פרייוועט זאכן, ברוך השם, איך ענטפער, ברוך השם, איך קום מיך אויס זייער גוט, האט ער געגעבן א שריי אויף מיר, דו קומסט זיך אויס מיט אים? יא, עפעס א, איך מיין א ברית פון א אייניקל, ער כאפט אן זיין שטריימל, איך עס אויף די שטריימל, זאגט ער, דו קומסט זיך אויס מיט אים? ער קומט זיך נישט אויס מיט זיין ווייב, עס גייט דאך קולות וברקים 24 שעה, דו קומסט זיך נישט אויס מיט אים? זאג איך אים שוין ש ש ש. איך האב דעמאלטס געזען אז אין בית מדרש איז ער, הערסט מען נעמט אים אויף אין א ישיבה און ער איז דער חשוב'סטער ראש ישיבה און ער פארשטייט צו בחורים, פארשטייט צו בחורים. זאגט ער מיר גיי הער אונטער ווי זיי שרייען איינער אויפן צווייטן, ס'פעלט אים אביסל סעלצער, ס'פעלט אים אביסל סאוער פיקלס, שרייט פארפירט, אוי שטוב, לאו לייף, וואס מיינט א לאו לייף, א נידריגע מענטש. בית מדרש גייט ער צו צום עמוד, ומקומך מקוני, חזנות, שרייט אינדערהיים אויף די ווייב, יעדע שבת טיש ברייט דארף זי ארויסגיין אינמיטן טיש, זי גייט צו וויינען, ווערט זי נעלם אינמיטן טיש. דארף תשובה טון, ס'קומט יעצט די הייליגע טעג, ס'קומט ראש השנה, מ'דארף איבערבעטן אין שטוב. נישט קיין תירוץ, וואס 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 איז די תירוץ? האסט האסט א שווערע פרוי, וואס איז די תירוץ? גיי אין א זייט, בעט דעם אייבערשטער, רבונו של עולם איך טו תשובה, רבונו של עולם איך טו תשובה, איך גיי זיין וואויל, איך גיי היטן מיינע אויגן, העלף איך קום אהיים, ס'זאל זיין אביסל ליבשאפט אינדערהיים, ס'זאל זיין אביסל שלום אינדערהיים. האסט מורא צו זאגן אינדערהיים א גוט ווארט? האסט מורא עסט ווערן, עסט ווערן אביסל מאדערן, עסט זאגן פאר דיין ווייב כ'האב דיך ליב, עסט ווערן א מאדערנע איד? מיינסט א ערליכע איד זאגט עס נישט? א שלעכטע מענטש זאגט עס נישט, אדער א דערשראקענע מענטש, אדער א א טויטע מענטש, איך ווייס נישט, אדער א, איך ווייס נישט, איינער וואס האט נישט אויסגעלערנט. איך פרעג היינט א אינגערמאן, זאג מיר, ווען האסטו די לעצטע מאל געזאגט פאר דיין ווייב א גוט ווארט? איך האב פרובירט, זאגט ער מיר, שוין יארן צוריק. איך שפיר נישט אז זי דארף עס. שפיר נישט אז זי דארף עס. שפיר נישט אז זי דארף עס. רחמנות. נאכאמאל, איך רעד שיין אינדערהיים, איך רעד פשוט, אבער גוטע ווערטער, פשוט נישט געבן א גוט ווארט. זאג עס נאכאמאל, זאג איך האב דיך אזוי ליב, ס'איז אזוי גוט צו מיר. איך דאנק דעם אייבערשטן איך האב חתונה געהאט, געב איר גוטע ווערטער, וואס איז עס ווערן, עס ווערן מאדערן? מען זאגט אז די דרשות איז פאר בחורים אין אנדערע ישיבות, מען טאר נישט הערן די דרשות, אז מען גייט הערן, ווייסט מען גייט הערן? משה דו ווייסט מען רעדט ביי די דרשות? אז מען האט חתונה דארף מען זאגן פאר די ווייב כ'האב דיך ליב, דאס רעדט מען צו קינדער, דאס רעדט מען צו בחורים, אוי אוי אוי, ממש מנוולות, אוי, מען זאגט פאר בחורים, בחורים זאלן הערן אזעלכע זאכן, גיי אהיים רעד שיין צו דיין ווייב. רעד שיין צו דיין ווייב, ס'איז דאך דיין ווייב. די וואכעדיגע סדרה, איך האב געוואלט רעדן פון דעם, עפעס איז גאנץ פארפארן. דאס איז די ביכורים, די פרשה פון ביכורים. וואס איז די פרשה פון ביכורים? כי תבואו אל הארץ וועסט קומען אין ארץ ישראל, און דו וועסט דער אייבערשטער געבן א פעלד, זאלסטו נעמען פון די ערשטע פרוכט, און דו זאלסט גיין צום בית המקדש צום כהן, און זאלסט זאגן, ואמרת אליו הגדתי היום, זאגט רשי, וואס זאל איך זאגן? איך בין נישט קיין כפוי טובה. האסט מיר געגעבן א פעלד, כ'האב פרוכט, שקויעך אייבישטער. שקויעך אייבישטער. יעצט קען איך אהיים גיין עסן אלע פרוכט, איך קען מאכן ביזנעס. די ערשטע זאך, איך דאנק דיך אייבישטער. דער אייבערשטער האט געהאלפן מען האט חתונה געהאט, דאנקען דעם אייבערשטן יעדן טאג אויף דעם, און עס און עס האלטן חשוב, נישט נישט מזלזל זיין די מתנה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן. פארפאלן, אונז זעמיר ברסלב'ע חסידים, אונז קומען צום רעבן, מען מוז פאלגן די רבי. פארפאלן, קענסט גארנישט טון. דאס איז די נקודה דא אין היכל הקודש. ס'דא פלעצער וואס די נקודה איז פרייטאג צונאכטס א טיש. ס'דא פלעצער וואס די נקודה איז דארף גיין הפגנות. ס'דא פלעצער וואס די נקודה איז דא דארפסטו זען רעד שיין אינדערהיים. וואס שרייסטו אויף איר? וואס רעדסטו ווי א בחור? קום שוין, קום שוין, קום שוין, קום שוין, קום שוין, וואס קום שוין? וואס קום שוין? גיי לחיים ולשלום, ווער וועט קוקן אויף דיך? ווער וועט קוקן אויף דיך? וואס האלטסטו בכלל פון דיך? ביסט א אפגעריסענער מענטש. געדענקסט דיך אלס בחור? ווער האט געקוקט אויף דיר אלס בחור? אזוי פירסט דיך אויף, אזוי פירט זיך אויף א ערליכע איד. דארף שיין רעדן אינדערהיים. די זעלבע זאך צו א שווער און שוויגער. קומסט אויף שבת, זיץ ביים טיש, הער וואס די שווער זאגט. זאג אים שכוח, הער וואס דיין שוויגער זאגט, זאג שכוח. דיין ווייב בעט דיך א טובה, קום, טראג מיך, ברענג מיך, איך בין דיין קאר סערוויס? איך בין דיין קאר סערוויס? וואס קאר סערוויס? דיין ווייב, טראג איר, ברענג איר, דיין ווייב קאלט דיך, וואס ווילסטו, וואס קאלסטו ווייטער? א חבר, יא, וואס טוט זיך, וואס איז נייעס? האסט געהערט, נייעס? כ'האב נישט קיין כח, דו קאלסט ווייטער, וואס טו איך מיט דיר, וואס קען איך דיר זאגן יעצט? כ'האב נישט קיין כח, כ'האב נישט קיין כח. כ'האב נישט קיין כח, כ'האב נישט קיין כח. נו, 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 אה. ער מאכט זיך ווי ער דאווענט מנחה. נו, אהא, נו, נו. נו, אמן. יהי רצון. האט נישט קיין געפיל. טא ווער די פראבלעם? זי איז די פראבלעם? גיי אין א זייט, זאג הייליגער באשעפער איך דארף תשובה טון, עפעס טויג נישט פון מיך. אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין אנקומען, איך בעט איך בעט נאר אויף די פליגערס, געבט אכטונג, באלד וועסטו זאגן אויף, עס קען האלטן א שיינע אינטערוויו אויף קול מבשר א אנטיסעמיטן מ'האט אונז אראפגעטראגן פון פליגער, אבער דאס איז נישט זיין נאמען. טו אן דיין מאסק און פאלג ווי א טאטעלע. אזוי גיי מיט א מאסק, מאך נישט שפיל נישט, אינמיטן די יאר העכסטנס מ'וועט דיך צוריק שיקן עס איז נישט געפערליך, עס איז זיין אין די נייעס, אבער ראש השנה, עס לוינט נישט פארפאסן ראש השנה וועגן א מאסק, זיץ אויפן פליגער, אנפאנג ביזן סוף ווייל יעדן טאג וועסטו הערן די נייעס, מ'האט אים אוועק געשיקט און אים אראפ געשיקט און אים אוועק געשיקט און זיי גייען יעצט סוען די עירליין, וועסט מיר זאגן ווען זיי גייען באקומען די געלט. מ'דארף קאאפערירן, דו קומסט אריין צו יענעם אין שטוב. א מא יענער וויל א מאסק? א מאסק. יענער זאגט די גרויסע קאמערשל מאסק? איך וויל האבן די מאסק. פיין, אבער איך קום צום רבי'ן אויף ראש השנה. כ'וועל אלעס טון צו קומען צום רבי'ן אויף ראש השנה. און ווער ס'קען מיטנעמען מיט זיך א קליינע פעקעלע קונטרסים, זאל קומען דא צו מיר דא אין אפיס, איך וועל אים עס געבן, איך וויל אויפשרייבן די נאמען, ווייל איך וויל נישט סתם מ'זאל נעמען און עס לאזן אינדערהיים און נאכדעם צוריק ברענגען דא. איך צאל פאר דעם געלט, און איך דארף עס אהין טראגן, איך דארף עס דארט פארקויפן פאר די מפיצים, און. עס האט א סטיקער, א נאמבער, ווער ס'וויל, ווער ס'וויל נעמען, נאר אז מ'נעמט עס, אז מ'וויל עס נישט נעמען, לאז עס ענדערש דא אין באקס. איך, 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 וועל איך גיין באצאלן פאר דעם, זיי בעטן 200 דאלער א עקסטערע באקס. שוין, ווער ס'קען נעמען א פעקעלע קונטרסים, קומען צום רבי'ן, א חלק אין הפצה. איך גיי נישט הפצה, איך וועל ברענגען אביסל ספרים פאר הפצה. מוצאי שבת, איינס אזייגער. אזוי די מנהג אין ברסלב ווען מ'זאגט ביינאכט, ערשטע נאכט זאגט מען שוין איינס אזייגער סליחות, קען מען זיך צוזאם קומען זאגן סליחות.